Kardom domarlitum, itum Karbi Anglong a land of hills pusi pu. Langroi langjeng, nampi, inglong arlok lahai an sitame dopet. Lapen ke lapuson adim, lake itum Karbi akhei atum kedo adim lo, itum Karbi Anglong lo. Bonta non, itum Karbi Anglong phere meme ang anglongsi dolo. Non het jong, West Karbi Anglong Tapat pu arong along, rong aso atum kesung phonanglo, Chomang akhei atum pen. Border, mate adui ahoi along, Chomang akhei atum sok nang-e bor-idet pen, puthot sok nangkachirot thu. Bonta lake halatum alongle kalilo, lake Chomang akhei atum alongle kali, ladak sok rot longle lapu kekhangdun, mate Karbi alongle kachiraikomdun pen ajok inut a-Karbi areng ahuso nanglo pen ke apran sitame dam nangjuilo. Labangso alam, lake lamso kalilo, adui ahoi along, non het pen pilo Karbi atum kesung kephonang, kaiketa oksoluk pensi kedonang. Labangso border along, thang step ta dengponpe, klemponpe pulotangte angthundun kripo, pejok pejok pen Karbi akhei, mate Karbi Anglong alongle lo kejutji. Itum Karbi Anglong alongle chiraikom pameme, chelang pameme pulotangte kopan kesung phonangjilang, dojilang. Labangso alam chethanpon sinang. Itum Karbi Anglong, lake longle chot kali, lake itum phurkimo, lapen ke jutang, lapen ke culture an sitame dak dopetlo. Ladak thengpi thengphrang, langroi langjeng, inglong arlok lahai an sitame isi phusar phisar akai ahut pen isi atomo dopet saise. Lasi itum alongle jongsi kevirlo kangbolo pulotangte itum aphurkimo do-an, Karbi atum aphurkimo do-an tame kevirlo kangbolo. Karbi Anglong lake isi protected mate Sixth Schedule area, Indian Constitution pen kepathekpontang alongle. Laso a-protected lapen a-power lake KAAC atum aphansi ajakong nangpilo, kachiraikomji lapen ke kachelanaji aphan. Bonta Indian Constitution along tokklinglo, a-rights long-etlo dolo pu pen ajok nangthi un-elo kaprek akhei atum ke lapu kali. Akam sitame chiklem nangjilang, chiraikom pame nangjilang. Chiklem pameme pulotangte langno non ta itum Karbi akhei atum mate Karbi Anglong alongle kopan kesungsi dolo. 9 October arni, Tapat along inut Karbi akhei amonit apran damjuilo. Chomang akhei atum ketheng kesak ketur pen ajok. Kopi apot lapuson phonangkoklo. Aphong aphong kopi apot lason kepho. Chethan damlo pulotangte komat atumlo kechokche. Leader ma mate rong aso atumlo. Lahai kesung kepho lake adui ahoi kachelangle pen ajoklo. Komat atumlo kelak nangji. KAAC lapen ke Assam government atumlo. Komatlo kechokche ke. Leader atumlo, KAAC atumlo. Komatne kesung pholo, areng ahusolo, apran damjuilo pulotangte 5 lakh tangka pipo, 10 lakh tangka pipo, lahenlo ma kenangsot ke. La kali, longle adui ahoi selamle chelang namde boundary ave tik ke momo ta kesung vangponpo phobompo lake. Lahai kachelangji aphan ke KAAC atum power dolo, a-rights dolo lapen ke responsibility dolo. Bonta hala a-power abang rung-o-edet. Social media along condemn lo putok chot pen akam chunji ma, pirthe rup et sitame chunche lapen ke madu ta phere abang ave lapu ke. Amethang thu hamhe akam klemkle pulotangte. Kedamtang Kheroni along PGR VGR alam along sitame bang throk throksi Karbi akhei atum areng ahusolo apran kedamji an anbak. Ladak kopilo action en ke, thangta en thekthe, power uthai thekthe. Non ladak Tapat along sitame inut apran damjuilo, condemn lo putoklo, 10 lakhs tangka pilo, lapen a-problem solve ji ma, solve se lake. Solve se lake. Itum Karbi akhei, lake bang akhei atum pen kachethu chethat, pran kacharmu, lapuson akhei kali. Lapuson pen ajoksi, bang akhei atum pen itum penang an kesung sitame phonanglo. Lasi KAAC atum akam klemkle tik ke thang problem sitame solve se. Lapuson problem mate boundary chelang namde putangte kevangjilang sitame kesung phopikjilang Karbi atum. Non ladak Tapat along penang an atum areng ahusolo lapen apran sitame kedam mang dolo. KAAC atum leader atum kopi tong klemji ne problem solve ji ne langsinang.